สำหรับใครที่พลาดงาน The Standard Economic Forum 2023 โอกาสสุดท้ายของคุณครับเราเปิดจำหน่ายบัตรรับชมย้อนหลังแล้ววันนี้ชมย้อนหลังออนไลน์ได้ทุกที่ทั่วโลกดูย้อนหลังได้นานถึง6เดือนตั้งแต่วันที่1ธันวาคม2566ถึง31พฤษภาคม2567รับสรุปเนื้อหา Visual Summary ทุกเวทีราคาพิเศษ 2,500 บาทตั้งแต่วันนี้ถึง31ธันวาคมนี้เท่านั้นซื้อบัตรย้อนหลังได้ที่10 Event หรือสแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยครับWe've decided to open here because we wanted to be in the heart of the many homemakers. We wanted to be even more accessible than we are today. ก่อนที่เราจะเปิดร้านเราจัดทีมงานไปพบลูกค้าที่บ้านเลยกว่า30ครัวเรือนนะคะเพื่อไปทำความเข้าใจว่าเขามีชีวิตอยู่ในบ้านยังไงเขามีความต้องการแบบไหนThis is a city store concept, but we want them to feel the full experience. สินค้าของ Ikea ในสุขุมวิทเนี้ยค่ะ represent ส่วนใหญ่ของบางนาบางใหญ่เลย เราช่วยมาไฮไลท์ให้ลูกค้าเห็นชัดขึ้น แล้วก็บรรยากาศที่เป็น Ikea full experience มาอยู่ใจกลางเมือง เพื่อที่ให้ลูกค้าเนี่ยได้มาช็อปกับเราได้สะดวกมากขึ้นWhy did Ikea decide to open its first city store in Bangkok, Thailand? What kind of business opportunity does Thailand present to Ikea? Ikea Thailand has decided to open this city store here right in the heart of Sukhumvit at the new Emsphere mall. And we've decided to open here because we wanted to be in the heart of the many homemakers. We wanted to be even more accessible than we are today. We find that our customers find it a bit challenging sometimes with the traffic, and this way we become very accessible to the many who live in the city. And there are more than 300,000 homes in and around this area within 5 kilometers. So we really feel that this is a great location for the many homemakers to just get that much more accessible to Ikea. ก่อนที่เราจะเปิดร้านเราจัดทีมงานไปพบลูกค้าที่บ้านเลยกว่า30ครัวเรือนนะคะเพื่อไปทำความเข้าใจว่าเขามีชีวิตอยู่ในบ้านยังไงเขามีความต้องการแบบไหนเขามี frustration อะไร dream solution ของเขาคืออะไรเราก็จะพบจุดที่น่าสนใจในย่านสุขุมวิทนี้นะคะเช่นการทำหลายๆกิจกรรมในพื้นที่ที่แชร์กันหรือการอยู่อาศัยในคอนโดในพื้นที่ที่เป็น small space เนี่ยจะมากกว่า 60% ในย่านนี้อีกสิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้จากการทำ research ต่างๆเนี่ยก็คือคนที่อาศัยอยู่ในใจกลางเมืองเราอะค่ะส่วนใหญ่จะใช้ชีวิตอยู่ในใจกลางเมืองอย่างเดียวเลยจะไม่ค่อยได้ออกไปใช้ชีวิตที่ไกลไปจากนี้ประมาณ 5-7 กิโลเมตรนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราเลือกมาอยู่ตรงเนี้ยเราอยากนำความสะดวกสบายเราอยากนำsolutionมาใกล้ให้ลูกค้าได้รับความสะดวกสบายในการมาช้อปปิ้งมากขึ้นค่ะ Ikea สุขุมวิทนะคะเหมือนที่บางนาบางใหญ่เลยถ้าใครที่เคยไปบางนาบางใหญ่มาที่นี่จะเจอทุกอย่างเหมือนกันนะคะตั้งแต่เปิดด้วย room setting หรือเราเรียกว่าโชว์รูมที่มีห้องต่างๆนะคะแล้วก็มีแผนกส่วน market hall ที่เป็นสินค้าตกแต่งบ้านนะคะแล้วก็ยังมีเซลฟ์เซิร์ฟหรือคลังหยิบสินค้าด้วยตัวเองใช่ไหมคะต่อมาก็เจอ
ในส่วนของร้านอาหารนะคะร้านอาหารที่เราเรียกว่า Swedish Restaurant and Cafe ทุกอย่างเหมือนที่สโตร์ใหญ่เลย Sure, if we compare IKEA Sukhumvit to IKEA Bangna or IKEA Bangyai, we want our customers to almost feel like there's no difference. This is a city store concept, but we want them to feel the full experience. Maybe not everything is under the one roof here, but they're able to shop online and purchase everything. They can touch and try many of our range in this store. So it's maybe the same experience, but just a little bit smaller on a small footprint, but a really big experience, I would say, is the big thing about IKEA Sukhumvit. ลักษณะพฤติกรรม behavior ของการใช้ชีวิตของคนที่จะค่อนข้างเร่งรีบจะไม่ค่อยมีเวลาเยอะใช่ไหมคะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพนักงานออฟฟิศนะคะเพราะฉะนั้นเราก็คิดมาแล้วว่าบริการที่เราจะนำเสนอเป็นพิเศษให้กับลูกค้ากลุ่มหลักเหล่านี้เนี่ยก็คือการต้องเป็นบริการที่สะดวกรวดเร็วเราก็เลยจะมีบริการที่จัดส่งให้ภายใน1วันโดยใช้รถไฟฟ้านะคะรถที่ใช้พลังงานไฟฟ้าอีกอย่างหนึ่งที่เราค้นพบมาก็คือคนในใจกลางเมืองสุขุมวิทเนี่ยจะมีความสนใจรักในสิ่งแวดล้อมมากกว่าพื้นที่อื่นๆนะคะเราก็เลยขอนำเสนอบริการใหม่อันนี้ที่สุขุมวิทเป็นที่แรกค่ะบริการจัดส่งในวันเดียวเริ่มต้น129 บาทนะคะ The challenges that IKEA face today are about being more omni-channel, being more accessible. And by opening this city store, this is helping alleviate one of those challenges. So we will become more accessible. But in having this city store, we have the challenge of all the volume and the logistics that we normally have when we have a big store, we have a big warehouse. You know, when we can have big volume, we can have low prices. So the challenge here is making sure that we can service that volume and that low price for the many people and continue that. The other challenge would be the traffic. We know that Sukhumvit Road today is even challenging before we even open. But we want to encourage people to take a more sustainable journey to this store. We want them to take the BTS. We want them to walk in their local neighborhood and come and visit us in a more sustainable way. And we believe that's possible rather than maybe always taking the car. About competition, Nitori, who is doing a similar business to IKEA, and they identify IKEA as their top competitor. What do you think of that statement, and how do you plan to mitigate the competition? We are really excited that Nitori is expanding and growing in Southeast Asia and also in Thailand, because when we have more home furnishing competitors, they really also help us create an interest for the home. And we know that we're on a big journey together with the many Thai people to get them more interested in the home. Do we see them as a direct competitor? Maybe not. IKEA has been around for more than 80 years. This is our 80th year celebrating that. We have a long history, a knowledge of life at home. And we really come with solutions to our customers, not just products. So we welcome Nitori, and let's see how the competition goes. So we are looking towards North Bangkok, for example, and we are looking also in Phuket to grow our existing strong business down there to further meet the needs and demands in these markets today.